Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los piav txog peb ua movie 3D ua li cas nyob rau hauv Unreal Engine na. Zaj no yog peb zaj movie Siv Yis thiab Rab Ntaj Neeb na. Yog koj tsis tau mus saib no, mus saib tau nyob rau peb channel no. Scene no kuv yuav los tham txog scene no na, scene no yog scene es nyob tom tsob ntoo na, es Siv Yis tseem tab tom kaw kaw tes taw, ces aib dab tawm, vim rau qhov niam huab tais poj dab xa nws tuaj tua Siv Yis na yom, es txeeb nkawd tau tab ntaj. Yog li ntawd, nws thiaj li tawm tuaj muab Siv Yis tua ntaus no na, nrog Siv Yis sib ntsuas zog no. Scene no yog scene nyob ntawm tsob ntoo nrog rau rab ntaj neeb. Ces ua ntej kuv yuav piav seb kuv design scene no design li cas tso kom nej thiaj li paub. Tag ces kuv mam li tso rau peb saib, tso rau peb saib. Actually kuv tso ib qho me rau peb saib kom zoo li cas tso. No ces lub tsis muaj cov camera shot na, qhov no ces yog kuv lub camera nyob hauv Unreal Engine, tsis tau muaj camera. Kuv tsuas muab kuv lub camera nyob hauv Unreal Engine tsom rau peb saib xwb na. Kuv muab tig 360 ncig Siv Yis xwb kom nej paub tias zoo cas xwb. Top view ces zoo no. Ces 3D animation mas nws ua zoo heev na, vim rau qhov yus yuav tig qhov angle twg los yeej tau tas li na. Koj xav tig sab twg los koj yeej tig tau tas li. Ces koj saib thaum no thaum aib dab tawm tuaj, aib dab tawm tuaj tua Siv Yis. Txhob kom ze me ntsis thiaj pom. Rab ntaj no yog kuv li, tsis muaj leej twg yuav nqa tau ntawm kuv mus. Qhov no thaum Siv Yis nkawd sib tua sib tham lus na. Ces nws khiav los ntaus Siv Yis. Nyob rau peb lab nam ces nws muaj cov camera shot los zoo ces nws tsis zoo li no. Tiam sis no ces nws tsis muaj, vim rau qhov kuv tso kiag nej saib seb kuv ua li cas nyob hauv Unreal Engine na, ces nej yuav tsis pom qhov camera shot, nej pom kiag li nej zaum ntawd saib na yom. Ces thaum no yog thaum kuv tseem tsis tau tso cov plaub hau rau aib dab na, aib pob kab txha dawb no, kuv tsis tau tso cov pob txha rau. Ces nkawd sib ntaus ces zoo no na, cov animation sib ntaus ces zoo no. Nyob rau peb lab nam mas nws muaj slow motion nyob hauv thiab. Thaum no thaum Siv Yis tham lus, txhob kom ze me ntsis Siv Yis thiaj paub. Ces no xwb no, qhov scene no ces zoo no. Ces nws rov qab repeat lawm xwb na. Ok, muab no tua me ntsis kuv mam tham txog hais tias peb ua, kuv ua zaj leb zaj movie no ua li cas. Thaum ntej ces kuv pib design qhov location no na, location no ces yog koj muab saib kiag thoob plaws kom loj loj saum no na ces nws zoo no na. Koj saib thoob plaws ces nws zoo no. Kuv muab cov pob zeb ua li kuv hais, peb tas los cov pob zeb no koj yuav tsis tau mus design rau lwm daim program na, li Blender los yog Maya. Ces thaum twg koj design tas lawm ces koj mam coj los tso hauv no. Ces no cov pob zeb cov ntoo los ib yam, txhua yam nyob hauv no ces koj tsis tau mus design, ces koj mam coj los tso hauv no. Ces los yog koj tsis paub design los tsis ua li cas, koj mam mus yuav na, koj mam mus yuav tom market, li CG Trader Market los yog TurboSquid los yog Unreal Market, los muaj muag na. Yog koj tsis paub design ces koj mus yuav tau, ho yog koj paub design ces koj design koj tus kheej xwb na, ces koj thiaj tsis tas nyiaj ntau. Ces dej tsav tsag, dej tsav tsag tim no thiab. Tab ntaj nyob rau ntawm tab laj, koj muab cov pob zeb no tso tas ces koj muab tab ntaj. Thaum tsis tau tso pob zeb, thaum tso pob zeb ces zoo no xwb na. Tsis muaj pob zeb. Cov no ces ib qho 3D object, object xwb na. Rov qab tso pob zeb rau. Cov no ces tib co 3D object xwb os, qhov no ces kuv muab tso rau xwb. Twb design tau na ces mam muab rub coj los tso rau cov ntoo no, los yog muab tso rau cov nyom no. Ces yuav tsum cov nyom no ces kuv mus teb na, kuv mus muab print, muab paint no yom, muab paint rau, koj mus saum no Unreal Foliage, ces koj mus select ces koj mus get tus brush ces koj muab nws tha rau na, tha li tha xim ces nws tuaj no ntau. Ho yog koj muab ib tsob ib tsob coj los tso los yeej laib yam thiab, tiam sis ua ntawd ntev heev na yom, ces kuv mus muab nws tha rau xwb. Ces ntawm no no ces yog qhov scene nyob ntawm, ua li hais qhov scene Siv Yis tseem tab tom ntsuas yog zog nrog rau dab na. Ces Siv Yis los yog 3D object. Txhua yam nyob hauv no ces 3D tas li na, koj saib cov 3D no na, 3D object ib tsob ib tsob los yog ib pawg ib pawg kuv muab group tau. Ces tej no ces 3D xwb. Ces nyob hauv 3D no mas koj xam maj txav tau no yom, txav tau no, ces koj mam li animate. Koj thaum koj muab, thaum koj design tau cov background no zoo lawm ces yuav mam los muab Siv Yis coj los import rau hauv no, mam li muab Siv Yis coj los tso hauv no. Ces mam li ua yus cov animation na, ua cov animation li qhov nej pom no na, rov qab tso, ua cov animation li no, ua cov animation no rau hauv no. Ces kuv ua cov animation Siv Yis kaw tes taw no. Yog nyob hauv peb lab nam ces nws yuav muaj cov camera shot na, tiam sis nyob no ces kuv cia li tso qhov tsis muaj camera rau nej saib. Ces yus tso tau suab tau, yus tso tau sound effects tau rau hauv no tab sis na. Mas qhov kuv ua animate Siv Yis ces nyob ntawm qhov no na, sequences, sequences na, qhib lub no thiaj pom. Nyob hauv sequences ces kuv cov camera cut, kuv muaj kuv cov camera shot, qhib qhov zoo pom. Kuv cov camera shot ces muaj ib, kuv muaj ib, ob, peb, plaub lub camera li na. Plaub lub camera, camera shot nyob hauv. Ces actor ces ob tug xwb, Aib Dab thiab Siv Yis xwb. Ces the camera lighting, light ces cov light, camera light na. Kuv cov camera shot thiab kuv cov light, ces cov no cov teeb xwb, cov teeb kuv tsom rau qhov scene, tsom rau character na, nws muaj npaum no lub nyob hauv no. Cov no ces puav leej yog teeb xwb os. Ces kuv cov camera no ces nyob no ib lub nyob no, no ne, lub no lub top, lub shot saum no. Ces ib lub nyob no, lub side, lub kuv xav mus na, seb kuv cov key animation ntau heev no. Lub side, side camera, lub no, lub front, back, yeah, top, side, front, back. Muaj ib ob peb plaub lub camera side no na. Ces kuv mam li animate kuv cov camera shot nrog kom txhom tau Siv Yis na, txhom tau Siv Yis zoo. Ces thaum ua tas ces, saib kuv tso nyob hauv no, thaum ua ces nws zoo no. Nws txiav thaum ua ces zoo no, lub camera ib los, thaum kuv siv cov camera thaj hauv na ces nws zoo no na. Pom zoo no. Nws pom li no, ok, cov camera, yus muab nws txiav nyob hauv sequence na, koj muab nws txiav ib qho ib thaj zuj zus li daim camera, daim editing software na. Koj muab txiav li ntawd tso hauv. Nyob hauv Unreal Engine no ces koj ua tau txhua yam na. Thov txim ntau na, thaj no kuv tseem tsis tau tso plaub hau rau tus kab dub no. Rab ntaj no yog kuv li, tsis muaj leej twg yuav nqa tau ntawm kuv mus. Yog li, tuag. Txawm tsis tau muaj music na, vim rau qhov lub caij no kuv tsis tau design cov music. Ces kuv tseem muab cov suab tso rau los ua cov animation xwb na, kom phim xwb puas yog, ces tsis tau muaj music, tsis tau muaj dab tsi. Tom qab ntawd ua music, mas tom qab ntawd coj mus txiav tas rau hauv DaVinci Resolve na, ces kuv mam li coj mus ua music tom Cubase, coj mus tau music rau. Ces thaum no thaum sib ntaus tiag tiag li no. Cov camera shake tej no los koj, kuv ua kuv hauv Unreal no thiab xwb, tsis siv DaVinci Resolve na, ua hauv Unreal no. Yog kuv tseem siv rab ntaj ces koj kawg tus ob yam. Ces koj saib, ua animation ces peb ua movie 3D ces ua li no xwb na, yog na. Qhov xij no ces zoo no xwb na. Cov animation ces ua li kuv hais, koj mam li keyframe na, mam li tso ib qho me tias animation ua li cas thiab rau nej kom nej paub na. Tej zaum ib txhia xav paub thiab tiam sis animation mas nws ua ntev dhau no yom, ces yog kuv tso hauv no ces nws yuav ntev dhau heev. Mas yog nej leej twg xav paub tias ua animation ua li cas mas tej zaum kuv mam li ua ib daim video tshiab na, qhia thiaj li tsis ntev ntev nej thiaj tsis laj saib na yom. Nej paub lawm, ib txhia nej paub, nej cov professional niaj hnub ua nej paub, tiam sis qhov no mas qhia rau cov tsis tau paub, tsis tau kov dua animation xwb na, cov tsis tau paub los, yog nej twb paub los zam txim pub rau kuv thiab na. Qhov no kuv piav rau cov tsis tau paub li. Ces zoo li no ces koj mam li muab nws txav xwb na, txav no, txav li no, txav li no ces koj mam txav tom ntej, ces koj mam txav ib teg ntxiv kom nws khiav na. Ces koj ua ib teg ib teg ib teg li no xwb no puas yog? Ces koj mam li set keyframe rau ces koj mam li coj los ua ib thaj ib thaj ib thaj na, animation ua li ntawd xwb. Ok, tham ntev lawm thiab ces kuv tsuas piav li no xwb. Es yog koj tsis tau saib peb zaj movie no ces mus saib koj thiaj pom tias zoo li cas. Ces scene no na, scene no ces yog scene es nyob hauv peb zaj movie Siv Yis thiab Rab Ntaj Neeb na. Nyob hauv peb channel no na, saib dawb xwb na, scene no na. Ces qhov no ces yog qhov kuv muab give everyone a review xwb na. Yog koj tsis tau subscribe rau peb channel no los pab subscribe rau peb thiab, los txhawb nqa peb thiab, peb thiaj li yuav muaj siab ua thiab qhia nej lawm yav tom ntej. Ces kuv tso ib qho me no rau peb saib ua ntej tas tso na, mam li ncaim nej na. No ces kuv tso li peb lub qhov muag nyob kiag pom na yom, tiam sis hauv peb zaj movie os tsis zoo li no. Hauv peb zaj movie ces nws muaj cov camera shot ib thaj ib thaj ib thaj na. Qhov no ces tso kiag li qhov nej pom tias yus sawv ntawd saib na. Ces cov animation ces ua li no xwb na. Ho cov suab los koj yuav tsum tau kaw, koj mam li muab coj los tso rau hauv no es koj thiaj paub ua koj cov animation na. Ces qhov final, cov final suab ces kuv tseem tsis tau yuav li no, tseem yuav coj mus rau hauv DaVinci Resolve ntawm editing software, es mam li coj mus edit zoo zoo hauv, mam ua music zoo zoo hauv. Yog kuv muaj sij hawm no kuv mam li tso ib phaj es kuv ua cov music ntaus cov nkauj rau thiab na. Kuv los kuj txawj ntaus nkauj thiab. Ces tas li no xwb no. Ok, yog li ntawd, ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau nej saib los txog ntu no, es pab mus subscribe los yog los subscribe rau peb channel no thiab. Peb yog nej xav tau kev pab tsi los nug tuaj, nug tuaj, yog kuv txawj li cas los kuv yuav qhia rau nej. Qhov kuv tsis txawj nej ho txawj los nej ho qhia kuv rau kuv thiab na, es peb sib pab qhia. Qhov kawg no kuv yog Tshaj Pov Lauj, mam li ntsib nej dua lwm daim na, ua tsaug ntau, sib ntsib dua.